Dyma i chi olygfa i dynnu dŵr o'r dannedd yn yr adran cynnyrch yn fan hyn. Bendigedig, gwledd i'r llygad yn wir. A Helen McAnulty-Jones o Langeitho wedi bod yn beirniadu. Ac oeddech chi'n gweld hon yn dipyn o fraint, mae'n debyg? Oen yn wir. O'n i byth yn meddwl fydden ni'n cael yr anrhydedd i feirniadu yn Sioe yn y ffair ea. Ac na, oedd bach o nerfs bore yma, ond yr anrhydedd a brwdfrydig hefyd, enwedig wrth edrych ar popeth. Chi wedi gofod blasu popeth? Popeth. Chi'n eitha llawn y fan hyn. Llawn top. Rwan, beth am wedi ddechrau efo'r boncyffion yn Nadolig? Mae sawl, mae'n amrywiaeth garw fan hyn, does? Odyn, mae'r rhan fwyaf wedi mynd am sbwng difraster siocled, ond mae'r llenwad yn amrywio o eisyn menyn, hufen i gynash, ac mae hynny'n cynnwys y gorchydd hefyd. Os yna reol, ta gewch chi fod yn... Na, oedd y sioe, oedd y ffair wedi holi am dim ond boncyff yn Nadolig, ond mae'r un sydd wedi ennill fan hyn. Mae'r pob peth yn hyfryd, mae'r sbwng yn ffres, mae'r rolyn yn gryf ac yn gywir, mae'r gynash yn flasus ac mae'r addurn yn hyfryd. Mae gyda ni Noel, gyfer Ardolig, a wedyn mae gyda ni'r cylchoedd yn rhoi edrychiad o boncyff iawn. A mae wedi rhoi o ar bren hefyd? Odi. Ydy hwnna'n... Mae ffordd mae'n cael ei arddangos yn rhan o'r gystadleuaeth? Wrth gwrs, maen nhw wastad yn gweud bod ni'n byta gyda'n llyged yn gyntaf, ac mae rhywbeth yn deiniadol, ond wedyn mae'r rhaid cofio mae'r blas sydd mwyaf pwysig. O Jackie Pew sydd wedi dod i'r brig, mae'n ail hefyd? Odi, yr un reseit falle. A Susan Davies fan hyn yn drydydd. Odi. Wedyn arddangosfa o cenna y cupcakes o'n rhai nadoligaidd, felly chwilio am be oeddech chi ta? Be sy'n gwneud cupcake nadoligaidd? Wel, o ran yr cupcake i hunan, mae rhaid gweud o'r rhain oedd wedi ennill oedd blas oren a sultana, bach mwy moethus na beth oedd dyn yn disgwyl gyda cupcake cyffredin falle, ond mae'r addur achos oedd yr arddangosiad i gyd yn cael ei beirniadu, ac fan hyn mae fe'n dyrnod siwmper Nadolig ar Rhagfyr 13, a mae enghreifftiau o bob gwahanol mathau, a mae'r gwaith yn gywir difrifol, mae fe'n hynod o ffein. Odi, mae gyda chi'r dineira'r pwdin dolig, Santa, mae'r ceirw, mae popeth, ac mae o mor deidi. Piw. Da iawn, llongyfriadau mawr yn fanna, a wedyn, da ni'n dod at ddosbarth y topin. Y toppers. Y toppers ar gyfer y gacen dolig. A beth, y syniad hwn yw falle bod chi'n creu cacen Nadolig, a wedyn mae'r topper ar wahân, ac i chi'n gosod y topper ar ben eich gacen chi. Ac oedd y gwaith fan hyn yn arbennig. Mae bob deilen yn berffaith, mae'r hadau, a mae'r poinsetiau hunan, a mae'r llythrennau, mae popeth sydd gyda'r topper. Mae bob deilen yma wedi cael ei greu yn unigol felly. A mae bob un ar wifren wedi gorchuddio gyda tap, uno, ac yn perfeddio yn yr arddangosiad, maen nhw'n gyd yn dod at ei gilydd. Ardderchog. Odi, gwaith manwl. Ond da ni'n mynd i gael cyfrinach gyda chi rwan? Wel, o'n i wedi dwlu ar yr un dath yn drydydd. O'n i'n hoffi y rhosi nadoligedd, a gyda hon, dim ond y blodau, ond oedd gwaith paent peintio hefyd, oedd eglwys a golygfa eira, o'n i'n meddwl hwnna'n bert ofnadw, a falle bydde hwnna wedi cipio'r gwobr gyntaf. Ond yn anffodus, mae'r rhiban gyda Nadolig Llawen wedi cael ei rhoi arno Benny Weired. A mae peth lleia fel yna, ond fel mae'n digwydd, Jackie Pew sydd wedi gwneud y ddau. Odi, mae wedi ennill beth bynnag. A dyma ni olygfa wych ynddo. Cacen Nadolig novelty. Ie. A mae'r rhain, mae'r gwaith sydd yn mynd mewn i'r rhain, o'n i wedi hoffi ar y Grinch, dyma ffilm traddodiadol i blant Nadolig, a mae dyn yn cysylltu gyda cacen novelty mwy gyda'r plant a gwynebau nhw'n edrych ar y cacen ac yn fwynhau pethau. Oedd y Grinch yn ei hoffi, yn wedi gyda'r gwaith brwsh o amgylch y llyged. Mae popeth wedi cael ei peintio gyda llaw, oedd hynny'n hyfryd. A wedyn mae gyda ni Sean Corn a'r carw. Ond yn gyntaf, o'n i'n dwlu ar mae hot tubs mor ffasiynol nawr. A'r dyn eira bach yn toddi yn y dŵr a Santa mwynhau. A sprouts ach o sprouts i Rudolf wedyn.
Mae popeth Mae Santa mae draed i fyny o'r diwedd. A ei ddillad yn barod i wisgo fyna i mynd a'n rhegion mas i'r plant. Wel, a Jackie Pew sydd wedi ennill yn fan hyn eto. Mae'n grefftus ofnadwy. Anhygoel. Wel, oeddech chi wedi cael modd i fyw, dwi'n siŵr. O, bore bendigedig. Ardderchog, wel llongyfarchiadau mawr i bawb sydd wedi bod wrthi. Yn wir, maen nhw'n safon yn uchel dros ben. A da iawn chi hefyd. Am yr holl waith. Diolch A diolch am y sgwrs. Croeso. Croeso.